E vabbè però ragà scusatemi guardatela dai C'è mi liberate e poi distriete lo sguardo Ma io la sto guardando E ha preso pure me E voi ci siamo morti Ma io la stavo guardando Ma pure io la stavo guardando C'è un po' molto strano Ce ne sono due Eh grazie per la foto Ho fatto la foto a lei Ma mi ha preso lo stesso Forse non le dobbiamo andare troppo vicino Eh Entriamo nella stanza e chiudiamo la porta Piano piano Tonno Piano piano Chiudi la porta Ah no Vabbè resto qua Voi girate la stanza Grazie a tutti